Mas. Pengumuman dijual murah rumah 5 juta ukuran 40 kali 40. Gudang itu mah kali. Nah, ini nih. Dijual murah semurah-murahnya. Mobil baru. Baru aja ditabrak kereta. Ya berarti itu mobil bonyok. Pantas harganya murah. Apaan nih? Dicari penyanyi dangdut berbakat, siap rekaman dan masuk studio. Silakan hubungin kami 081 55 7393 atau datang langsung. Datangnya kemana gua? Tempatnya gua gak tahu. Nah, kebeneran nih. Si Cici kan suaranya oke tuh. Kalau emang milik dia ada, pasti dia bisa masuk rekaman. Gua ke rumah dia. Makasih. Hah? Mana kemana? Gua juga gak tahu. Dek, Dek, depan aja, Dek. Kalau tempat ngetes vokal di mana ya? Kita juga lagi nyari. Dari tadi belum nyari, Kang Bulu. Sama dong. Di situ kali itu. Tuh, studio. Kaditu, kaditu. Berarti ke sana dong. Iya. Terus Ade mau kemana? Ya kita juga lagi nyari. Ya udah bareng dah. Ya, ya, jalan. Cepetan jalannya. Ah, pantat lu kayak bakul sih, gede-gede banget. Om, daftarnya 3 orang, Om. Iya, Pak. Siapa namanya? Namanya Henny. Henny. Iya. Bentar, Mbak ya. Mbak siapa? Amanda. Amanda. Iya. Amanda. Mbak? Cici Ayunda. Cici Ayunda. Cici Ayunda. Oke. Kokom. Iya, saya. Aduh, giliran gue nih. Bentar ya, doain ya. Doain. Senang banget lo. Emang lu terima jadi penyanyi di sini? Saya bukan penyanyi. Terus? Saya nggak bisa nyanyi. Saya ikut tes vokal di dalam, pengen tahu aja sudah rekaman kayak gimana. Terus gimana keadaannya? Ih, bagus Bang, dingin. Betah dia Bang di dalam, bagus banget. Dingin? Iya, aduh, keren dah pokoknya. Jangan-jangan ada esnya. Masa sih? Lo cakep juga lo. Ah, abang genit banget sih. Ah. Cici Ngapa? mah takut nggak diterima itu teh nanti. Atuh maklum Cici teh penyanyi dari kampung. Duh, Ci, lu tuh nggak usah takut, tenang aja. Contohnya Umi Kalkum itu. Kalkum. Kalsum. Kalau nggak salah dia dari negara mana? Negara Mesir apa negara apa itu? Tapi dia berhasil. Lu tuh cuman dites suara lu panjang apa pendek. Pokoknya gue doain, lu pasti lolos. Kang Buluk. Dari tadi yang diomongin Umi Kalsum terus. Emangnya Kang Buluk tahu dari mana itu sama Umi Kalsum? Soalnya Umi Kalsum itu awalnya tukang pecel. Hah? Tukang pecel? Pokoknya pada intinya, lu yakin sama diri lu sendiri. Kalau berhasil, siapa yang bawa lu? Nangis. Ngapa tuh orang? Ngapa lu nangis? Tuh Bang, Ayu tuh udah ratusan kali ikut tes vokal, tapi nggak pernah berhasil Bang. Ya ampun Abang, saya jadi penyanyi dangdut tuh pasti gagal total. Gimana saya ngomong sama Nya Bang? Aduh, sama emak ngomong apa? Lu kira gampang jadi penyanyi dangdut? Lu bukan nggak lulus, mungkin suara lu agak sales. Bang, jangan gitu dong, saya kan sales. I'm sorry. Nih, sekarang lu nggak usah nangis, lu ikut gua. Nih contohnya nih. Kang Buluk Ya, mau bisa Cici aja. Ayunda. Tuh kan, dipanggil kan? Dipanggil. Diem lu sini. Boleh tahu? Ya. Nama teman Bapak itu siapa tadi? Oh, Cici. Cici. Iya. Apa dia sudah pernah ikut rekaman? Baru sekarang doang, Pak. Gimana, Pak? Tapi teknik vokal dan warna suaranya menjanjikan sekali untuk diterima pasar. Yang bener, Pak. Pasar? Jadi si Cici dipasarin, Pak, maksudnya? Bukan dipasarin. Iya, iya. Nanti untuk lebih jelasnya, Iya. kita bicara di kantor saya. Tapi si Cici kan lulus, Pak. Lulus, suaranya bagus.